Żwawo i z przytupem, aż szybciej krąży krew w żyłach i w sercu robi się goręcej. To były tańce góralskie Stanisława Moniuszki z opery Halka. Witamy Państwa w Pstrążnej w Kudowie-Zdroju na koncercie operowo-operetkowym. Katarzyna Dynowska i Andrzej Jóźwik. Drodzy Państwo, witamy serdecznie nie tylko w imieniu swoim, ale przede wszystkim w imieniu organizatorów dzisiejszego koncertu, dyrektora Ośrodka Kultury i Sztuki we Wrocławiu, pana Piotra Borkowskiego, pana burmistrza Kudowy-Zdroju Czesława Kręci-Chwosta, a także pana Marka Biernackiego, dyrektora Muzeum Kultury Ludowej Pogórza Sudeckiego. Koncert objął honorowym patronatem wicemarszałek województwa dolnośląskiego Radosław Mołoń. Medialni patroni to Telewizja Polska Wrocław, Radio Wrocław, magazyn Wrocławianin, Panorama Ziemi Kłodzkiej, portal internetowy Dolny Śląsk Info.pl oraz The Warsaw Voice i Wrocław Voice. Zapraszamy do nas tutaj pana Piotra Borkowskiego, dyrektora Ośrodka Kultury i Sztuki we Wrocławiu, a także pana wiceburmistrza Kudowy, pana Andrzeja Kaneckiego. Zapraszamy obu panów do nas. Dobry wieczór. W imieniu pana burmistrza Czesława Kręci-Chwosta oraz swoim chciałbym bardzo serdecznie Państwa przywitać w Pstrążnej w Muzeum Ludowym Pogórza Sudeckiego. Bardzo się cieszę, że tak licznie zgromadziliśmy się dzisiaj tutaj w Pstrążnej. Jest to dowód na to, że muzeum faktycznie żyje, nie tylko jako skansen i te wszystkie piękne obiekty, ale i także muzycznie i artystycznie. Witam Państwa serdecznie w imieniu Ośrodka Kultury i Sztuki we Wrocławiu, któremu mam przyjemność szefować. Od kilku lat Ośrodek Kultury i Sztuki w okresie wakacyjnym, oprócz wielu różnych zdarzeń artystycznych, realizuje także przedstawienia operowe oraz koncerty operowo-operetkowe. Szanowni Państwo, przed Państwem, przede mną też piękny wieczór, najpiękniejsze arie operowe i operetkowe. Życzę Państwu, aby te nuty muzyki nie były tylko dzisiaj z Państwem, ale żebyście zabrali je Państwo z sobą do domu. Dziękuję bardzo. A ten wieczór spędzimy wspólnie z Orkiestrą Symfoniczną Filharmonii Sudeckiej pod dyrekcją maestro Stanisława Rybarczyka, dyrygenta, muzyka, animatora kultury, a także osoby bardzo blisko związanej przed paru laty z Operą Wrocławską. Obecnie zaś jest on dyrektorem artystycznym Wrocławskiego Festiwalu Kultury Żydowskiej Simcha oraz dyrektorem artystycznym Festiwalu Moniuszkowskiego w Kudowie-Zdroju. Są z nami, proszę Państwa, również soliści dzisiejszego wieczoru. Jest sopranistka, wybitna sopranistka Lubow Kaczała, solistka Opery Lwowskiej. Jest też pani Agnieszka Maciejewska, absolwentka Wrocławskiej Akademii Muzycznej, dziś związana z wieloma teatrami muzycznymi w Polsce. Jest z nami również solista Olech Lychacz, ukraiński tenor, również artysta Opery Lwowskiej, który jest, myślę, doskonale znany melomanom, którzy odwiedzają Operę Wrocławską. Gościmy również Andrzeja Kalinina, solistę Opery Wrocławskiej, wychowankę słynnego konserwatorium imienia Mikołaja Rymskiego-Korsakowa w Sankt Petersburgu, artystę koncertującego po Europie i współpracującego także z teatrami muzycznymi w Szczecinie i Łodzi. I myślę, że wystarczy tych naszych opowieści. Proszę Państwa, niech teraz przemówi muzyka. Rozpoczniemy dzisiejszy koncert tenorową arią Stefana ze Strasznego Dworu Stanisława Moniuszki, a solistą będzie Olech Lychacz. Olech Lychacz wcieli się w rolę Stefana, który przeżywa miłosne rozterki i na ich tle kreśli taką wizję sarmackiej, dawnej, idyllicznej ojczyzny. A kolejne dwie arie, które później Państwo usłyszycie, będą pochodziły z moniuszkowskiej Halki. W arii Gdyby rannym słonkiem usłyszymy sopranistkę Lubow Kaczałę, a w Dumce Jątka Olecha Lychacza. Przyjemnego słuchania, proszę Państwa. Cisza
niepojęta władza odbiera sen, tę sknotę naprowadza. Sercu marzenie staje się potrzebą. Tak, tak, to straszny, bardzo straszny dwór. Prawdę mówię, Maciej stary, są tu strachy, są tu czary. Ten niepokój nieustanny myślą wzroku pięknej Hanny. Mówią jasną chwili tej, że czarami oczy jej. Tak niezawodnie, powszedłszy pod ten dach, tylko mi tych oczu strach. Nie, nie, nie myślmy o tym. Baczność, Stefanie, wszak się przyrzekło żyć we wrzennym stanie. Cóż to jest? Maciej mówił, że od lat 1000 chyba dusza wracająca spoza grobu dla pokuty prowadza w obrót zegar ten popsuty. Przestał bić. A teraz gra. Boże mój, melodia ta o jakiejś chwili przypomina, jak rozżarża w piersi krew. Mój ojciec w pole rodzinnym naszym nie mógł Zbigniewa, starszego syna, oczom drewnianym ładać pałaszę. Tak często nucił ten sarmacki śpiew. Słyszę tę pioskę w dziecięcych wspomnień echo, jak płynie z piersi ojca do niebiańskich stref. Jak matka z anielskim swym uśmiechem szczerze synu swoich synów i grających w cieniu drzew. Matko moja miła, o matko moja miła, po twym zgonie w ojca łonie składam ten serdeczny śpiew, serdeczny śpiew. Słyszę, jak rodzic tę pieśń swobodnie nuci, gdy za najswętszą sprawę śpieszy oddać krew.
jak matka, niepewna, czy on wróci. Wzywa Boga, prosi Boga, by zagodził wojny gniew. Matko moja miła, gdyś nas się rodziła, po tym zgonie w ojca łonie skonał ten serdeczny śpiew, serdeczny śpiew. Gdyby rannym sonkiem zlecieć miasto wronkiem, gdyby jaskółeczków bujać mi po niebie, gdyby rybko w rzece płynąć tu do ciebie, Jaśku mój, do ciebie. Ani ja w wieselce lusająca rybka, ani skowroneczek nie jaskółka chybka. Wiatr tylko wróci, Jaśku, wróci. Gdyby mnie gwiazdeczku w skałach ponad zdrojem, przejrzysz sen twej duszy, przejrzysz sercu Chodź ognikiem, co tak blado gdyby moja łezka blaskiem dla ciebie miała, gdyby to gdyby moja blaskiem dla ciebie nimi błyskać zdroju, nie mknąć nad gajekiem, ani ja gwiazdeczków nie błędnym ogniekiem. Płyną wciąż morozie, wielkie moje płyną. Szkoda cię, dziewczyno, gdyby
niby promykiem, любимым огником, спокойный взгляд для него льщил, як мішом над лясом, огнивий хоть часом, чего не чув, никто не льщнил. Огнивий сковородким, огнивий сковородким, лічить зраним сонким, велику яшку. Анія в веселце, плясається рибка, ані сковороничек, ні скука хибка, в'ят тільки Яшко вручи, о мой вручи, Яшко мой, о мой вручи, Яшко мой. Ой, пан повручи, а не божучи, Яшко мне. Rocznik szaszyn, drzełko rośnie, ty
Straszny dwór Stanisław Moniuszko skomponował ku pokrzepieniu serc. Posłuchajmy zatem teraz pochodzącego z tej opery Mazura. A gdy wybrzmi Mazur, przeniesiemy się do Japonii, gdzie rozgrywa się akcja Madame Butterfly Giacomo Pucciniego, opery pełnej przerysowanych gestów nadekspresji z japońskiego teatru kabuko, historii tragicznej miłości Japonki Cio-Cio-san do amerykańskiego marynarza. Zatem proszę Państwa, najpierw Mazur Moniuszki, a później aria Cio-Cio-san Pucciniego. Ta ostatnia w wykonaniu Lubow Kaczały.
chi sarà e come sarà giunto che dirà, chiamerà butterfly dalla lontana. Io senza dar risposta me ne starò nascosto un po' per Celia e un po' per non morire. E te con pena vicina Valentina, bellezza di Verona, i noni che gli dava il suo venire. Tutto questo però te lo prometto. Tieni la capo, io non ti vorrò Przygotowując Madame Butterfly, Puccini wnikliwie studiował kulturę Japonii i wplótł do swojej opery 7 autentycznych pieśni z kraju kwitnącej wiśni. I niestety to dzieło na początku nie spotkało się z entuzjazmem publiczności. Rozżalony kompozytor uznał, że nie należy go wystawiać i bardzo się mylił. My posłuchamy arii Pinkertona z udziałem solisty Olecha Łychacza. I w tej części koncertu pożegnamy się z twórczością tego włoskiego kompozytora, przypominając również jednocześnie jego chyba najsłynniejszą arię tytułową Toskę. To bardzo dynamicznie poprowadzona aura i zrobiona z iście wagnerowskim rozmachem, a zaśpiewa Lubow Kaczała. Towarzyszyć jej będzie oczywiście zacna orkiestra Filharmonii Sudeckiej pod batutą Stanisława Rybarczyka. To niebywałe, proszę Państwa, dlatego że ta orkiestra ma już 34 lata niemalże i powstała bardzo szybko z inicjatywy wyjątkowych ludzi, chcących naprawdę zrobić bardzo dużo. Wystarczył zaledwie miesiąc prób muzykom, aby dali pierwszy koncert w składzie 69 osób. I to u naszych południowych sąsiadów w Hradec Králové, a przypomnijmy, obecnie dyrektorem Filharmonii Sudeckiej jest pan Jerzy Kosek.
Witamy ponownie w pięknej, pstrążnej Kudowie-Zdroju na koncercie operowo-operetkowym zorganizowanym przez Ośrodek Kultury i Sztuki we Wrocławiu przy współudziale władz Kudowy-Zdroju oraz Muzeum Kultury Ludowej Pogórza Sudeckiego. Już za chwilę na wyprawę po fascynującym świecie operetki, jak już się Państwo mieliście okazję przekonać, zabierze nas ponownie Orkiestra Symfoniczna Filharmonii Sudeckiej pod kierownictwem maestro Stanisława Rybarczyka. A to, co przed chwilą Państwo usłyszeliście, to była uwertura do operetki Orfeusz w piekle Jakuba Offenbacha. I co ciekawe, po premierze tejże operetki sami artyści poprosili o zdjęcie jej z afisza. Tak często była grana, że już byli po prostu tym zmęczeni. To był fenomen i wyjątkowe dzieło. Jedna ze 100 operetek napisanych przez Offenbacha. Bardzo dochodowych. A my przeniesiemy się za chwilę do XIX-wiecznego Wiednia, gdzie niepodzielnie królowała muzyka rodu Straussów. Przed nami aria hrabiny z operetki Wiedeńska Krew Johanna Straussa, zwanego królem walca. Partię hrabiny zaśpiewa Agnieszka Maciejewska. I aż dziw bierze, że ta operetka Wiedeńska Krew początkowo okazała się być finansową klapą. Dopiero później, jak po latach trafiła z powrotem na afisz, grano ją po kolei przez 133 wieczory.
Wielka sława to żart. Te słowa brzmią jak taka uniwersalna życiowa przestroga, ale to tytuł kolejnej arii, tym razem z Barona Cygańskiego, dzieło skomponowane również przez Johanna Straussa. I w tejże operetce spotykają się gorący czardasz i sentyment cygańskiej pieśni. Posłuchajmy zatem, drodzy Państwo, Orkiestry Symfonicznej Filharmonii Sudeckiej. Najpierw z solistką panią Agnieszką Maciejewską, a później z panem Andrzejem Kalininem. Es hat den Grafen nicht gelegt, das Warnen und das Bitten. Die Neugier ist in mir erwacht, ich bin hierher geritten. Steckt was dahinter, das ist klar, der Grund muss ich es spinne. Ich finde alles, wie es war, so lieb, so traut, so Grüß dich Gott, du liebes Westerli, du warst wie dich nahm du, ich heiße dich, gelassen als gedrückt, ja dir noch, oft als wollt ich da in Ecke fein, doch brachtest mich den Freitag, ich hoff an die, denn zeigt dich, dachte ich, mein Leid. Wie haben dir ich musiziert, armes Venedig mein Regiert, die Bibliothek, Marschallmann, nein, anderes das nicht erleben kann. Ei, gehe mehr, wie lang weit her, ei, stieg dich her, alles auf das Heer, was seh ich da, da schaut ein Ei, na Casanova, das ist mir neu. Grüß dich Gott, du liebes Westerli, du warst in dich nahm du, ich heiß ich dich, gelassen als gedrückt, als ich noch weiß es kann, gelingen mag, du meiner Neugier still, und ich doch was Neues finde, dass du mir Родову твой з-под знаку льва в хербі моїм вятри два. Dziś sługa, jutro jaśnie pan, lecz duch przekory wciąż ten sam. Alchemik szczęścia fałszerz kart, połykacz ognia stryczka wart, szarlatan i zaklinać wężów, dostawca rogów zacnych mężów, czarodziej tonów w żądle
znów na lozie lub pod wozem znów pogromca na rynek świata lub elegancki dyplomata. Liczy te słowy ani złota, nie błyska sprzyja mi ochota. Wielka sława to żart, książę błazna jest wart. Złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk. Wielka sława to żart, książę błazna jest wart. Złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk. Wystarczy magnetyczny wzrok, by wprawić tłum w hipnozy mrok. Z trapezu skoczyć w paszczę lwa, publika gromkich aplauz da. Bielona gęba, budy śmiech, tańczący słoń zapiera dech, atletyczni kobieta z brodą. Tłum gapiów ku ekstazie wiodą. By żyć potrzebny cyrk i chleb, by umrzeć garścią łowiu chleb. Co wygra na rynek świata, pogromca czy też dyplomata. Liczne słowy ani złota, nie błyska sprzyja mi ochota. Wielka sława to żart, książę błazna jest wart. Złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk. Złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk. A teraz, proszę Państwa, sztandarowe dzieło operetkowe. Zemsta nietoperza Johanna Straussa i jej bohaterowie Rosalinda i Eisenstein. A na scenie zobaczymy ponownie panią Agnieszkę Maciejewską i pana Andrzeja Kalinina. Niech dopełnieniem tej części koncertu będzie polka Grzmoty i błyskawice Straussa. Diese Randstadt, so manierlich, diese Teile fein und zierlich, und ein Flüsschen, das mit Küsschen blühend man bedecken soll, wenn sie's nur erlauben wollt. Im Arreste, wie du dich aufs Beste, statt zu büßen, macht der Füßen, Freunde auf der Büse fischt. Du entgehst der Strafe nicht, du entgehst der Strafe nicht. So wie Leichen Fährten schweben, die des Goldes Zauber wild, willst du nicht die Maske heben, die dein Antlitz mich verhielt? Oi, mein schöner Herr, ich bitte, Hände weg und nicht berührt, denn es heißt die gute Sitte, dass man Masken respektiert. Wie giert und Dem Pfeile kokettiert, schon getroffen, alle Schwach ihr wird Vertrufen, nicht fixiert, sie mit mir, keinen Ahnung, wie durch sie, keinen Ahnung, wie was Gott geht, wird und sie widersteht. Ja, ich lass Vielleicht sähe sie, mich verführen, so kann
5, 6, 7, 9. Nein, das kann nicht sein, der lag die 7 an die 8. Sie hat mich ganz verirrt gemacht. Wir wollen wechseln. Wechseln, wie? Den Schlag des Bettes teilen Sie und nicht das Tick-Tack Ihrer Uhr. Wenn Sie nicht wollen, sagen Sie nur. Jetzt teilen wir mit der Partie. Bin schon dabei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, nach dem Galopp, 11, 12, 7, 8, 9, 10, 11, 12, und dann das Wort im Galopp, 12, 9. So weit wie wir gehen, und wir Ich bin schon bei der Million. aber das hat nicht viel. Denn ich die Parasite gefällen. Jetzt sollst du nicht mehr repetieren. Sie wollt die Uhr nun annexieren, meine Uhr. Ich danke von Herzen, Ich wollte nur. belieben zu scherzen. Stara sie let's gelagen, sie bebiet meine redefenge Uhr. Sie schon was du mich mit teuer Kabel mit mich ungefeuert. Meine Uhr ist annexiert, wie die Wand
Państwem kolejne atrakcje. Będzie jeszcze goręcej, jeszcze trochę zostało. Zemsta nietoperza to dzieło szczególne, ale jeszcze bardziej szczególne jest polskie libretto napisane przez Juliana Tuwima. Czas na Czardasza z Zemsty nietoperza w wykonaniu pani Agnieszki Maciejewskiej. A potem? A potem Funikuli, Funikula, wielce popularna pieśń neapolitańska. Do której muzykę skomponował Luigi Denza z okazji otwarcia pierwszej kolejki liniowej na Wezuwiusza. W tej kolejce na Wezuwiusza pojedzie i zaśpiewa rosyjski tenor Andrzej Kalinin. Zapraszamy. Klänge
son montato, te lo dirò. Color vedi spetti il cuore ingrato, più far non può. L'acqua sente il fuoco, ma se fuggi, ti lascia star. E non ti corre appresso e non ti struggi a riguardar. Yamma, yamma, ne coppa, yamma, ya. Yamma, yamma, ne coppa, yamma, ya. Funiculi, funicula, funiculi, funicula. Ne coppa, yamma, ya. Funiculi, funicula. Yamma, yamma, ne coppa, yamma, ya. Yamma, yamma, ne coppa, yamma, ya. Funiculi, funicula, funiculi, funicula. Ne coppa, yamma, ya. Funiculi, funicula. Montiamo dalla terra alla montagna, un passo c'è. Si vede Francia approcci dalla Spagna, io vedo te. Tirate con le funi dette in fatto, il ciel si va, si come il vento vola scatto e si angela. Yamma, yamma, ne coppa, yamma, ya. Yamma, yamma, ne coppa, yamma, ya. Funiculi, funicula, funiculi, funicula. Ne coppa, yamma, ya. Funiculi, funicula. Funiculi, funicula, funiculi, funicula. Ne coppa, yamma, ya. Funiculi, funicula. Drodzy Państwo, zbliża się powoli finał naszego wieczoru. Już za chwilę zobaczymy panią Agnieszkę Maciejewską i pana Andrzeja Kalinina ponownie w duecie hrabiego i hrabiny z operetki Wiedeńska krew Johanna Straussa. No i któż z nas nie zna słynnego Marszu Radeckiego, utworu, który stanowi zawsze taki finałowy akcent każdego wielkiego koncertu noworocznego w Wiedniu. Przez ciebie ukryć się musiałam na głuchej naszej wsi, tyś mocni na krwi, lecz nie chcę dłużej być już tak opuszczona. Doprawdy ani mi się śni. Ach, nie krzywdź mnie swym monologiem, to ja przez ciebie dziś samotny spędzam dni. Przez ciebie sam jak palec żyje, smutny wdowiec. Czy to nie straszne, sama powiedz? Do ślubu nas rodzice dali siłą. Tak to ich ideałem było. Przemocą połączono nas, co dało efekt zły. Usmocnił pienie, gust i smak, odmienne mam niż ty. Jechać jestem śmieszko, będzie wiatr, a w ciebie sztywny mruk. Na dłuższą metę z tobą być, skarane nie daj Bóg. Masz w sobie wrak, wielki brak, mówię ci, Brak czego? wiedeńskiej krwi. Tak chciałbym zmienić się na plus, otrząsnąć się z mych wad, przełamać sztywność form i być z wszystkimi za pan brat. Niekiedy myślę sobie, że nastąpił przełom już, otworzyć przed kim serce chce
jaśnie Właśnie wiedeńskiej krwi. kto wiedeńską ma krew, kto choć krople wiedeńskiej ma krwi, ten co będzie, to chce, ten do szczęścia otwarty ma drzwi. Bo wiedeńską nas krew, wiednia krew, wiednia krew, wiednia krew. To najbardziej dla serc odpowie wiednia krew, wiednia krew. Choć ty krowem pierdolę świeci, znaczy nam jeden wiedeńskiej krwi ci, a myś pokorny, to jeden grom, pochodzi z wiedeńskich dom. To fałsz, oszczerstwo, to plotek zbiór. Jak można wierzyć w zbiór takich bzdur? Ależ czasem cóż, czasem krew. Wiedeńska krew ponosi mnie, jej ciałek trochę mam. Lecz żeby zaraz amant gach, co to nie ma dam. Kto wie, czy nie zbudzi się w tobie lew przez twoją Przez moją